Dedim men xeyr xoş, xoş qal İstanbul. Bağrımni açmana tarim xan Tengri, lekin ketishga bermedi hiç yol. Qal dedi Tengri, qal dedi Tengri. Söygüngni istasan İstanbul desen, baxtingni istasan İstanbul desen, aslingni istasan İstanbul desen, qal dedi Tengri, qal dedi Tengri. Men dedim bek kichik, ümit bek kichik. U dedi bu yerning osmoni kengri, ishiq sentixi kechmagan kechik. Qal dedi Tengri, qal dedi Tengri. Men dedim bu yerde nima toparman? Belki nefsim deb tinmay chaparman. Söygidin bir güzel hayat berermen. Al dedi Tengri, qal dedi Tengri. Bir garip aşıqni sig'inmusun deb, ma'shuqni o'zgiga biqinmusun deb, muhabbat berdimg'u yana na talab, ketmakchi bo'lganing amdi na sabab. Men dedim atamni, anamni dermen, her daqiq ularning g'imini yermen, vatanni suygidin a'lo deb turib, bu yot tuproqda qandoq unermen. U dedi atangni periştem tapar, xalisam yurtingni qum tuproq yapar, g'amini sen uni, u seni tapar. Qal dedi Tengri, qal dedi Tengri. İhtimal ketkinim ketmeginimdir, aşıqqı bu alem bolğanmı kengri. Men dedim ketimen çoqum. Qal dedi Tengri, qal dedi Tengri.